Iubi, Domine, benedicere. Noctem quietam et finem perfectum concedat nobis Dominus omnipotens. Amen. Fratres, sobrii estote et vigilate, quia adversarius vester diabolus, tamquam leo rugiens, circuit quaerens quem devoret, cui resistite fortes in fide. Tu autem, Domine, miserere nobis. Deo gratias. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis tuis Petro et Paulo, et omnibus sanctis, quia peccavi nimis, cogitatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, et omnes sanctos, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur nostri omnipotens Deus, et dimissis peccatis nostris, perducat nos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Converte nos, Deus salutaris noster. Et averte iram tuam a nobis. Deus, in adiutorium meum intende. Domine, ad adiuvandum meum festina. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Benedicam Dominum in omni tempore, semper laus eius in ore meo. In Domino laudabitur anima mea, audiant mansueti et laetentur. Magnificate Dominum mecum, et exaltemus nomen eius in idipsum. Exquisivi Dominum, audivit me, et ex omnibus tribulationibus meis eripuit me. Accedite ad eum, et illum innomini, et facies vestrae non confundentur. Iste pauper clamavit, et Dominus exaudivit eum, et de omnibus tribulationibus eius salvavit eum. Immittet angelus Domini in circuitu timentium eum, et eripiet eos. Gustate et videte quoniam suavis est Dominus, beatus vir qui sperat in eo. Timete Dominum, omnes sancti eius, quoniam non est inopia timentibus eum. Divites eguerunt et exurierunt, Inquirentes autem Dominum non minuetur omni bono. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Venite, filii, audite me, dīmānem Dominī docēbō vōs. Quis est homo qui vult vītam, diligit diēs vidēre bonōs? Prohibē linguam tuam ā malō, et labia tua nē loquantur dolum. Dēverte ā malō et fac bonum, inquīre pācem et persequere eam. Occlī, Domine, super iūstōs, et audīs eōs imprecēs eōrum. Vultus autem Dominī super facientēs mala, ut perdat dē terrā memoriam eōrum. Clāmāvērunt iūstī, et Dominus exaudīvit eōs, et ex omnibus trībulātiōnibus eōrum līberāvit eōs. Iuxtā est Dominus hīs, quī trībulātō sunt corde, et humilī spīritū salvābit. Multae trībulātiōnēs iūstōrum, et dē omnibus hīs līberāvit eōs Dominus. Cūstōdit Dominus omnia ossa eōrum, ūnum ex hīs nōn contenterētur. Mors peccātōrum pessima, et quī audērunt iūstum dēlinquent. Redimet Dominus animās servōrum suōrum, et nōn dēlinquent omnēs quī spērant in eō. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Exaudi, Deus, deprecationem meam, intende oratione meae. Ā fīnibus terrae a tē clāmāvī, dum ānxiārētur cor meum, in petrā exaltāstī mē. Dēdūxistī mē, quia factus est spes mea, turrēs fortitūdinis ā facie inimīcī. Inhabitābō in tabernāculō tuō in saecula, prōtegar in vēlāmentō ālārum tuārum. Quoniam tū, Deus meus, exaudīstī ōrātiōnem meam, dedistī haereditātem timentibus nōmen tuum. Diēs super diēs rēgis adiciēs, annōs eius usque in diem generātiōnis et generātiōnis. Permanet in aeternum in cōnspectū deī, misericordiam et vēritātem eius quis requīret? Sīc psalmum dīcant nōminī tuō in saeculum saeculī, ut reddam vōta mea dē diē in diem. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Alleluia, alleluia, alleluia. pacis ante terminum rerum Creator poscimus, ut pro tua clementia sis praesulis et custodia. Carl, you're muted. Hey, Carl. Procul recedant somnia et noctium phantasmata, hostemque nostrum comprime, ne polluantur corpora. Deo Patri sit gloria, et Filio, quo mortuis surrexit ac Paraclito in sempiterna saecula. Amen. Tu autem in nobis es, Domine, et nomen sanctum tuum invocatum est super nos, ne derelinquas nos, Domine Deus noster. Deo gratias. In manus tuas, Domine, commendo spiritum, sorry. In manus tuas, Domine, commendo spiritum meum. Alleluia. I'm sorry, I'm gonna restart that. It's okay. In manus tuas, Domine, commendo spiritum meum. Alleluia, alleluia. In manus tuas, Domine, commendo spiritum meum. Alleluia, alleluia. Redemisti nos, Domine, Deus veritatis. Alleluia, alleluia. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. In manus tuas, Domine, commendo spiritum meum. Alleluia, alleluia. Custodi nos, Domine, ut pupillam oculi. Sub umbra alarum tuarum protege nos. Salva nos, Domine, vigilantes, custodi nos dormientes, ut vigilemus cum Christo, et requiescamus in pace. Alleluia. Nunc dimitti servum tuum, Domine, secundum verbum tuum in pace. Quia viderunt oculi mei salutare tuum. Quod parasti ante faciem omnium populorum. Lumen ad revelationem gentium, et gloriam plebis tuae Israel. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Salva nos, Domine, vigilantes, custodi nos dormientes, ut vigilemus cum Christo, et requiescamus in pace. Alleluia. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Oremus. Visita, quaesumus, Domine, habitationem istam, et omnes insidias inimici ab ea longe repelle. Angeli tui sancti habitent in ea, qui nos in pace custodiant, et benedictio tua sit super nos semper. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Benedicamus Domino. Deo gratias. Benedicat et custodiat nos omnipotens et misericors Dominus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Regina caeli, laeta Quia quem meruisti, Hortare. Alleluia. Resurrexit, sicut dixit. Alleluia. Ora pro nobis Deum. Alleluia. Gaude et laetare, Virgo Maria. Alleluia. Quia surrexit Dominus vere. Alleluia. Oremus. Deus, qui per resurrectionem Filii tui Domini nostri Iesu Christi mundum laetificare dignatus es, praesta, quaesumus, ut per eius genitricem Virginem Mariam perpetue capiamus gaudia vitae. Per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium maneat semper nobiscum. Amen.